Nder sha'nuhu o wi ɓaawo bismillahir rahmanir rahim: Yas'alunaka anil anfal. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن والاه وتبع سنته إلى يوم الدين. Allah ceniiɗo jalla sha'nuhu o wi ɓaawo bismillahir rahmanir rahim: Yas'alunaka anil anfal. Qulil anfalu lillahi war rasul. Fattaqullaha wa aslihu dhata baynikum. Wa ati'ullaha wa rasulahu in kuntum mu'minin. Yas'alunaka anil anfal. Ɓe ƴamete her ndaalaguuji. Ndaalaguuji banguɗi ɓaawo haɓre Badar. Ɓe ƴamete moy marata ɗi. Har kamɓe laatiiɓe luuruɓe, ay'aytiranɓe, gooto fuu ɗo aaƴa yeɓre muuɗum marata ndaalagu man. To, suurawol man, aayaaje maagol ɗo ngewtana konu Badar man. Amma aayaaje man ɗo mbaɗa ta'aliqaaji dow yaakeeji, dow innan haalji pe'iɗi nder konu man non. Na ɗum sardugo qissa man baka wa'i. Aaya puɗɗiraaka be muuɗum man ɗo, ɓaawo konu Badar man timmi cak, ndaalagu wanji. Kanjum aaya man wolwanta. Nden kam hadaf aayaaje bolwananɗe suura, haala Badar man haa suurawol man, na qissa, na lornugo dow juulɓe qissa man. Innama waɗgo ta'aliqaaji be ta'qibaji dow pecceeji caaliiɗi har qissa man kam. Badar man ɗum ukkande arande ukkiinde hakkunde juulɓe dow ardungal Annabiijo sallallahu alayhi wa sallama be heeferɓe Makka, dow ardungal Abu Jahal be yimɓe muuɗum. Annabiijo jisɗo joonde maako har Makka man yeeso o fera, o warta Madina. Wooda haɓre ukki hakkunde maako be yimɓe Makka ton. Ngam Allah cenɗo anndi ukkaago haɓre man har ton man kam, batteeji maajum laatoto kalluɗi e bo natiija maajum har diina kan bo laatoto natiija na laatiiɗo booɗɗo. Ngam cuuɗi juulɓe man ɗo cankiti nder ɓeeɗo man, nder cuuɗi laatiiɓe na juulɓe man. To wondo haɓre man immake har nder Makka man ɗo, duŋanaama no juulɓe ɓe kaɓa be maɓɓe kam, laatoto ɗum jiiɓru wa maapindi wa non waɗata nder Makka. To nden kam, juulɓe man ɓe ngosi to ɓe ngurto. To ɓe laatto ɓe mooɓo haa nokkuure. Nokkuure man nde kamɓe mari sayɗara dow maare nde maɓɓe. Kamɓe nazzamnata ko'e maɓɓe, njusɓata ko'e maɓɓe har maare. Nokkuure man bo woodi ardungal har maare, ardungal man annditaangal haa nokkuure man laamu ɗon, walla bo ardungal ɗon. To ardungal man ngal nazzamnata be luttuɓe sha'ani jihaadi man. E ɗum kam, ɗum heɓataako haa Makka man. Allah cenɗo duŋanaaki ɓe, umri ɓe falat ko ɓe maati, ko ɓe njiidi be saɗirmaaji kam fuu. Ɗum umra ɓe be muygo e be rewgo Allah ceniiɗo. To Annabiijo feri warti Madina man. Ɓaawo wartugo maako, na muhajirinko'en ferɓe her Madina man, ɓe ferɓe diga Makka man ngarti Madina man, ɓe accino jawleeji maɓɓe haa Makka man. Heeferɓe man mbaɗi istila'u, ɓaŋake dow jawle man, kooci ɗe. Ɓe ngarti kamɓe kam, ɓe ndoggini diina maɓɓe be juuɗe maɓɓe tan, ɓe ngarti haa Madina. To Annabiijo heɓi habaru, Qurashinko'en man bako laati al'aada, ɓe ɗon mbaɗa jahaale, ɓe ndilla haa Sham. Ɓe njaha ɓe coodoya kuujeeji ton, ɓe ngarta. To o heɓi habaru, Qurashinko'en man jahaangal maɓɓe ɗo ƴifta lesdi Sham man, waata Makka. To ngal ɗon jogi bo jawle maɓɓe. Ardiiɗo jahaangal man bo Abu Sufyan. To ni man Annabiijo o sarwotiri, o ɗaɓɓitiri sahaaba'en maako ɓe ngurto, ɓe duŋa e Allah ceniiɗo. Ɓe peƴƴano settewal ƴeftangal doondingal jawle Qurashinko'en man ɗo. Ɓe kooca jawle man. To kooci jawle man, ɓen fernooɓe accuɓe jawle muuɗum'en her Makka man ɗo, keɓa mbattudi jawle muuɗum'en man. Kamɓe Makka'en, jawmu'en settewal man, jawmu'en jahaangal man ɓe, kamɓe ɓen ɓaŋtino, kamɓe ɓen njaalino dow jawle maɓɓe haa Makka man, kooci ɗe. Nden kam to cettewal ngal, ngal feƴƴanaama, hoocaama har maagal jawdi ko ngal jogi kam, ɗum wattitango juulɓe man ko latti ɓe accuno haa Makka. To ɗum man Annabiijo wurtani ɗum be yimɓe, ɗum wi'ete anniya maɓɓe kam. Amma Abu Sufyan, o heɓi habaru Annabiijo wurtanake mo be yimɓe fottanan mo bo, hoocan settewal ngal o ardi mo. O nuli o maatini Makkinko'en. Ndaa, ndaa, ndaa ko latti. Makkinko'en go shiryi. Shiryi siriya ka konu. Ngaran potta be Annabiijo man be sahaabo'en muuɗum man. Kooca settewal muuɗum'en man yo kaɓan be maɓɓe bo. Konu, konu non ɓe ndawri. To, ɓe ngurtoyi ɓe pa'ake Madina man. To Annabiijo sallallahu alayhi wa sallama, o heɓi habaru. Settewal go kam Abu Sufyana walake sera sera. O waati hirnaange. O ƴiwi Sam man, ƴiwɗo Sam kana fombina ɗuman to hakkunde ena ma Bahrul Ahmar ɗon gal hirnaange man. O jippi o ɗaɓɓiti wurtungo maayo. To nde Annabiijo waroyi be sahaabo'en, tawi o ƴaarti. O waray, o yoofi e ɗum ɗo man, o nastay nder njoorndi masin kadi. O ɗaɓɓiti fomonde maayo. Nde ɓe ngaroyi har deydey ɓe njikkanno ɓe pottanno be maako ni, ɓe tawi o saalake. Settewal kam daɗi kadi. To, konu bo ƴimmake. Abu Sufyana man yulti dow maɓɓe. Ɓaawo anndi daɗi man ɗo, wi ɓe jotta kam settewal daɗi. Ka ndeƴƴite kadi, njooɗe haa Makka. Abu Jahal be mawɓe Qurayshinko'en man mbi lakay. Ɓe njooɗataako haa Makka man. Sey ɓe ngara. Ko settewal man ngal hisi bo, sey ɓe ngara haa Badar. Ngara Badar man ɗon, ɓe kirsa, ɓe nyaama, ɓe njara, ɓe njara giyaaji maɓɓe, horɓeeji maɓɓe ngeegana ɓe, ɓe ngama, ɓe seyo. Arabɓe fuu maata ɓe. To kula ɓe ɓaawo ɗon, ɓe lorto ɓe kuuca jam jam. Tammataako woodi ko fe'oto hakkunde maɓɓe be Annabiijo be sahaabo'en. To mawnitaare nde, kayre nden soggi ɓe jotta kam na hisnugo settewal maɓɓe. Ɓe ceyi haa ɓe ngari haa Badar. To Annabiijo bo warino Badar ma be sahaabo'en muuɗum. Kamɓe Qurayshinko'en mbaɗan 1000. To Annabiijo sallallahu alayhi wa sallama bo, limgal ɓurngal mawnugo ko wi'a haa limgal maako, har limgal muumini'en wonduɓe be maako man ɓe 317. Ɗi ɓurɗum mawnugo. Ɓuri en ɓe 313. To, nder maɓɓe man ɗo ɓe ngoodi geelooɗi 70. Wiyete har konu maɓɓe man. Puccu kam wonate ngootu ngu Mikdadu. To geelooɗi man ɗi ɓe ɓaɓɓindirta haa waƴƴaago. Ɗiɗo tato, ngeelooba ngoota o wa'o, to somi jippo, o bo jaɓa, wa hakaza, haa ɓe njotti haa Badar man. To ɓe njottoyi, ɓe canyiɗini kadi. Amma ɓe ngari har aran ndiyam haa Badar man ɗo, ɗon man ɗon ɓe canyiɗini. Yani, ɓe memmentiri be nokkuure nde woodi her mum ndiyam ni, ɓe njippi her ɗon. Gooto nder sahaabo'en Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam wi mo, ɗo kam ɗum wahyu wi en njippoɗen haa ɗo, walla ɗum dabare haɓre, ɗum nyumo daarango haɓre? O Annabiijo wi la, na ɗum wahyu. Ɗum nyumo non, ra'yu non jippini mo haa ɗo. Nden kam na ɗum wiyata ra'yu kam. Nde kam caaloɗen ɗo kana ɓe memmentiri be aran ndiyam man ɗo. Ɓe caalo har ndiyam man woni kam fuu, ɓe kettinira ɗam ɓaawo maɓɓe. To, ɓe njahoya haa ndiyam ragareejam man ɗo, ɓe njooɗo dow mum. To ndiyamji ɗiɗo man bo fuu, ɓe mumla ɗum. Latto ndiyam ɗam ɓe ngoni dow muuɗum man ɗam, kanjam latti ndiyam haa nokkuure maajum. Wondo Qurayshinko'en man ngarino bo ɗaɓɓitan ndiyam bo, keɓata sey ngonɗam har maɓɓe man ɗo. Kanjam bo sanyeere maɓɓe ɗo dow maajam. To, Annabiijo waɗi non ma, ko jippoyto man kadi. To, Qurayshinko'en go ngaroy. To, nder suumay bo, walla arani her suumay man. To, Annabiijo sallallahu alayhi wa sallama, haa o yotto be maɓɓe haa nokkuure Badar man, ndaa bo settewal man ngal hisi ɗo. Ɓe ngurtanino bo hoocugo settewal man, haal keso feƴƴake. Ɓe ngurtino ngam ɓe pottana settewal, ɓe kooca ngal, amma haalwol peƴƴingol ngol kam, settewal daɗi, konu ngongu bo ɗon wara. E na kanjum bo fottugo be konu no bo wurtinno ɓe. To haa ɗo, Annabiijo feƴƴini dow maɓɓe. Ndaa no woni. Ndokkeeɗam le ra'ayi. Allah Ceniiɗo iinanake en kam. Imma no settewal ngal. E to en keɓay settewal man bo, konu ngu ɗo ngarngu man ngu Allah iinanake en, en jaaloto ngu. Imma keɓen settewal, to keɓay settewal bo, nden bo konu man jaalagal Allah Ceniiɗo ɗo iini ɗum. To kadi muhajirin to en mbolwi, ala asas annabiijo o yaha. Ɓe ɗon dow maako. Ɓe ɗon be maako har o ɗumani o nasti fu ɓe nastiran be maako. To, amma annabiijo ɗon wi'a cappeeɗam ne, cappeeɗam ne. Ngam ansar en mbolway. Nden ansar en mbolwi kadi dow ɗemngal koohoowo maɓɓe, Saadu ibn Mu'az. Saadu ibn Mu'az wi'ata annabiijo, to minen nufotoɗa. Ya ndillen ma, min nuɗɗini ma, min anndi goonga ngadduɗa, min ɗon ɓaawo maaɗa. To a wi min njumpa be maaɗa maayo ngo bo, min njumpan be maaɗa. To, annabiijo sewri be kalimaaji maako ɗi. Ngam bo ko annabiijo sallallahu alaihi wasallam o waari ɗum, wakkati haa Bay'atul Aqaba. O yahno haa maɓɓe, kamɓe ɓiɓɓe Ansar en, ɓiɓɓe Madina man, ɓe njehino Makka. Annabiijo wari fe'ini hoore mum dow maɓɓe. Ɓe ndaro ɓaawo muuɗum. Nde ɓe bandiiko'en wonɓe har Makka man ɗo cali daraago ɓaawo maako man ɗo, ɓiɓɓe Madina man ɗo ɓe ndaro ɓaawo maako, o hewtina Nulaaɗo Allah ceniiɗo. To, o haɓɓotiri be maɓɓe haa Aqaba ɗo, ko wi'ete Bay'atul Aqaba, ɓe mbi mo wartu haa amin. To a warti her amin haa Madina, min kaɗete ko min kaɗanta ko'e amin, iyaaluuji amin. To, ni man kam annabiijo sallallahu alaihi wasallam o warta haa Madina man ɗo, o hewtina da'wa man haa Madina man. Waranɓeeji pe'o ngara njaɓa da'wa man ɗo, ɓe ngara ɓe njaɓa da'wa man haa Madina man. To woodi pe'iiɗo wari har Madina man, fe'anto da'wa man haa Madina man kam, ɓe mballotiran be annabiijo duugo pe'iiɗo man. Amma wurtodaago be maɓɓe, dillida haa nokkuure wonde haa waɗoya da'wa man kam, ɗum kam bunuuji deydey narral maɓɓe haa eggol maako warta haa Madina man ɗo, ɗum wi'aaka no non. Ɗum wi'aaka no ɓe ngurto ɓe njaha ɓe mbaɗa jihaadi man. To ɗum man o tokki cappeeɗam le, cappeeɗam ne haa Ansarinkon ɓiɓɓe Madina man bo mbolwi. To ɗum nde ni waɗi kadi o de'iti, to anndi jotta kam konu man kam fuu lattake ɗum yeɓre woore, yerdi nde dow fottugo be konu iwngu diga Makka man. To nden man kadi, Allah ceniiɗo bo, o hiɓri ɓe bo. Wi'ugo ɓe Allah ceniiɗo iinanake en, imma settewal, imma bo konu ngu ɗo. Accu non man bo, haa nokku ɓe canyiɗini man, haa haɓre man tammi waɗgo man ɗo, o jaaɗo dow nokkuure man, o wi wayne, nder hoohooɓe Quraycinko'en man, mawɓe maɓɓe man ɗo, wayne ka ɗo do'oto, ɗo warete, wayne bo ɗo warete, wayne bo ɗo warete. Sappi ɓe nokkuuje mawɓe, mawɓe, mawɓe man ka pat, haa tammi do'eego. E non bo latti. Wakkati ɓe ngaroyi haɓre man waɗi bo, gooto nder maɓɓe maajum ɓe o sappi ɗo do'oto man ɗo, walaa ƴaɓɓiiɗo ɗon ko happa kande woore, ɗo ɗon man do'i maynama. To kadi fuu de'itingo ɓe. De'itingo ɓe, Allah ceniiɗo iinani ɓe mo ɗum waɗa. To haɓre man nde sanyidiri ɓaawo ɓe ngari, ɓe kaɓi man, no juulɓe man ɓe njaalake e maɓɓe, mbari har maɓɓe 70, ndahi har maɓɓe bo 70, kamɓe man bo ɓe mbari her juulɓe man 14. Kamɓe 1000 be goɗɗum. To, juulɓe man bo ɓe 300 be ɗum ɗo, amma ɗum wiyete natiija hasaaraaji man. Haa gal maɓɓe man ɓe gal Makkinko'en 150. 60 waraaɓe, 60 bo dahaaɓe. Haa gal jiha juulɓe bo, dahaaɓe ka walaa. Nama waraaɓe her nder maɓɓe man, 14. To kadi, to suurawol ngol, ngol ɗon aayaaje maagol man ɗo, ɗo Allah na waɗa ta'aliqatji dow hawadisji ko fe'i, fe'i, fe'i her nder konu man ɗo. Ɗum Allah ceniiɗo yewtani na sardugo qissa man tan tokkindira ka bana ka waɗi na ngam tarih. Allah ceniiɗo yiɗi jangingo en, o yiɗi jangingo en ibraaji, miccoyeeji ko'eteeɗi her ɗon man. To aaya arana haa ɗum ɗo man ko wolwani haala konu Badar man, Allah ceniiɗo wi ɓe ƴamete haa ndaalaaguuji. Wi ɓe ndaalaaguuji man ɗi Allah ceniiɗo be nulaaɗo muuɗum mari. Walaa no aayaaji jippinooɗe, nazzamninooɗe jusɓuɗe, to ndaalaagu man wangi ɓaawo huncaago timmugo haɓre man ɗo, ndaalaagu man ndaa ni ngu sendirte, ni ngu sendirte man walaa. Aayaaje man jippaaki no to. To, jotta kam haɓre man bo nde wari, nde wari bo nde wari ni no non nde fe'i non. To, amma ndaalaagu wangi. To, ɓee ɗo man ɓe luuri. Woɓɓe ɗon wi ɓe geɓe luuɓuɓe man ɗo, woɓɓe mbi'a geɓe ɗiɗi, ba riwayaaji Imam Shawkani sokki haa ɗo. Geɓe shabab, Shabab en fayɗuɓe sembiɗɓe. Min ɓe be haɓre. Kamɓe ɓen ndari her haɓre man, parti mbari parti luttuɓe. To yeɓre ɗiɗaɓre bo, ndotti'en jawmu en hakkilo. Kamɓe latti wallinan ɓe, waɗan ɓe dabareeji haɓre man. To, nde ndaylaagu man wangoyi, derke'en mbi kanyum en kuuwi, kanyum en keerorto be maajum. To ndotti'en bo mbi ɓe jawmu en ra'ayi man ɗo, ɗo onon kuuwi. Amma jotta haa kuuwoton man to woodi ko wonni, haa konu man ngu jiiɓake, dow amin ngartata. No ɓe mbaɗata dabare deydey no konu man huuti, yaakorte. To nden, on kenata ko ɗum feere mooɗon, sey ɗum sende hakkunde meeɗen. Ɗo ɗum ra'ayi gadduɗo geɓe ɗiɗi luuruɗe man ɗe, ɗum geɓe hakkunde fayɗuɓe be mawɓe. Ra'ayi ɗum Imam Shawkani waddi riwaya ngoɗka bo ɗum geɓe tati. Yeɓre memmentirnde be haɓre man. Nde farti, nde tokkake heeferɓe Makka man. Yeɓre bo, kanyum wari mooɓti ndaalaaguuji man. Yeɓre bo ɗon luttidi be Annabiijo sallallahu alayhi wa sallama, ngam reengo walaw mo anndete ko fe'oto wara dow Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. To ɓen man ɓen geɓe ɗe tati. Yeɓre fartunde wi kanyum henoto. Yeɓre nde bo wi ɓaawo timmugo kanyum mooɓti, kanyum henoto. Nde bo wi kanyum jooɗi reenan Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam, kanyum henoto. To Allah cenɗo wi ɓe, ndaalaaguuji man ɗo, naa ɗi mon. Onon ngarayno haa kaɓon keɓon ndaalaagu. Qulil anfalu lillah. Ndaalaaguuji ɗi, ɗi Allah cenɗo e wa Rasulu e Nulaaɗo. Ɗum ka piɗɗe juuɗe mon haa maaji, walaa gooto nder mooɗon marɗo ndaalaaguuji man. To piɗɗi juuɗe maɓɓe e ndaalaagu man. Walaa haala yewtango jotta kam marɗo ndaalaagu man Allah ceniiɗo Nulaaɗo. Ɓe keɗi to ko Allah on hiiti ɓe Nulaaɗo muuɗum wangini ndaa ni ɗum huurete. Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam ɓaawo ɗon sendi ndaalaaguuji man dow geɓe ɗen fuu. Geɓe ɗen fuu o sendi ndaalaagu man dow maaje. To, ɗum tarbiya. Arta tawon itta nasku man, itta coleengol gonngol har nasku man ɗo. Haa nasku man fiɗɗa huunde man har muuɗum. Ɓaawo ɗum to hokkaama ɗum bo, hokkaama ɗum ala asas ɗum moƴƴere. Jawmiijum kam, Allah cenɗo Nulaaɗo muuɗum. To hokkaama ɗum bo o dokkaaɗo ɗum diga jawmiijum on. Na o dokkaaɗo ɗum o haɓ haa o jokko ɗum. Allah cenɗo wi, "Fattaqullaha wa aslihu dhata baynikum." Kule Allah ceniiɗo. E bo mbo'ine caka mooɗon. Wa ati'ullaha wa rasulahu. Ɗowane Allah cenɗo e Nulaaɗo muuɗum. In kuntum mu'minina, to on lattake on mu'mini en. Ɓurɓe kuuje ɗe tati. Hulgo Allah cenɗo. Be wo'itingo luure pe'iiɗe hakkundeeji maɓɓe. E bo duumaago dow ɗowanaago Allah cenɗo e Nulaaɗo muuɗum. Ngona dow wasiyeeji tati ɗi, in kuntum mu'minina, to on lattake on mu'mini en kam. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. إنما المؤمنون. Yeetaago mon mu'mini en timmidiɓɓe her iimaanu muuɗum. Alladhina ɓen, idha dhukira Allahu, to Allah innaama, wajilat qulubuhum, ɓerɗe maɓɓe kultora. Wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadathum imana. To aayaaje maako njanngaama dow maɓɓe bo, ɗe ɓesda ɓe iimaanu. Wa ala rabbihim yatawakkalun. Dow jawmiiɓe bo ɓe ngakkalnoto. Ɓe koolataako har fii koo moye, koolto har Allah on. Kooltaako lenyol, kooltaako jawdi, koolataako laamu, kooltaako kala latti ɗum tedduɗum, baawa ɗum goɗɗo wi'a dunyanan goɗɗo, reenan goɗɗo. Innama ɓe koolo har fii maɓɓe kam, Allah on tan ɓe kooloto. Alladhina yuqimuna salata, ɓe latti ɓoocooɓe juulde, ndokka nde har wakkatiiji maare be sarɗiiji maare. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, ɓe nafran bo ko min ndiski ɓe. Ɓe ittan zakkaaji, ɓe nafran bo be ɗoraago non, har ko Allah cenɗo riski ɓe. O wi, "Ulaika humul mu'minuna haqqan." Ɓe ɗo kamɓe latti mu'mini en be goonga. To Allah cenɗo wasino ɓe be wasuyeeji tati, tokkini ɓe wasuyeeji ɗi, to on lattake on mu'mini en kam, ngone ban wasuyeeji man. Nden o tokkini annditingo ko wiyete mu'mini en man kadi. Mu'mini en timmidiɓɓe haa iimaanu muuɗum. Kanjum Imam Shawkani wi, "Fal hasru bi itibari kamalil iman, la bi itibari aslil iman." To latto aslul imani kam foti wonan, ko goɗɗo yottaaki nda darjaaji ɗiɗo man bo. Amma kamala haa iimaanu, timmidigo haa iimaanu kam, Moƴƴu ɗiɗo man. To Allah ceniiɗo innaama, ɓernde maako hultora. Jawmiiko mawɗo taguɗo mo, barjotooɗo mo, jangitoowo, to lattake o yeddi, ɗum innoore mo. To woodi ko wari gal jihaare Allah ceniiɗo ɗum huu walla ɗum accu, in ɓernde maako hultora har maajum, yaawa huuwa ko latti waajibi. E to aayaaje Allah ceniiɗo njanngaama dow maako bo, e ɓesda mo iimaanu. O gooŋɗina haa maaje. To o gooŋɗini har maaje, o ɓesdake iimaanu ma. To aayaaje man bo Imam Shawkani sappi haa ɗo, woodi aayat takwiniya be aayat tanziliya masalan. Aayaaje jippinaaɗe bana Qur'an. Aayaaje lattiiɗe kawninkeeje bo, ko Allah ceniiɗo laftata yeccititta giɗɗe yimɓe har tagdi muuɗum ko o tagi. Ɓii Aadama on hoore muuɗum, aayaaje ɗe o resi he muuɗum, kawnu nga ɗo tagdi lattindi duniya nga ko o resi haa maajum. Ko ɗum aayaaje ɗe o sankiti kollanɗe ɗum bo ɗum deftere maako. Mbiyete deftere Allah ceniiɗo janngeteende be deftere Allah ceniiɗo yi'eteende. Al kawnu kitabullahi al manzur. To al kitabu Qur'an bo ɗum kitabullahi al maqru. Nden aayaaje ɗe man fuu, to ɓe njanngaama dow maɓɓe, aayaaje Allah ceniiɗo ɗum ɓesda ɓe iimaanu. Wa ala rabbihim yatawakkalun. Ɓe ngakkan mo dow jawmiiɓe bo. E ɓe ɓoocan juulde bo. Ɓe ndokkan bo, ɓe nafran bo haa ko Allah ceniiɗo riski ɓe. Moɓɓe sifaaji ɗi ɗo, o wi, humul muminuna haqqan. Kamɓe latti muumini'en be goonga. Lahum darajatun inda rabbihim. Ɓe ngoodi darajaaji towɗi her jawmiiɓe. Wa maghfiratun wa rizqun karim. Ɓe ngoodi bo yaafuye Allah ceniiɗo wirnanan ɓe boofi maɓɓe. Wa rizqun karimun, ɓe ngoodi bo risku karimiwu. Har duniya ɗo ɓe ngoodi risku karimiwu teddungu bo har alaahira. Kama akhrajaka rabbuka min baytika bil haqqi wa inna fariqan minal mu'minina lakarihun. Keefuwol kama akhraja ngol, Imam Shawkani fassiri ɗo wi, Allah ceniiɗo umri annabiijo muuɗum, o fecca ndaalaguuji man ban deydey no o yi'i latti ɗum kaanduɗum feccugo ndaalagu man. Geɓe tati bo walla geɓe ɗiɗi ɗon no aytira dow ndaalagu man. To, ɗum na ɗum lattoto no ɗum welataako no ɓe. Yeɓre ko weloto no yeɓre man kam, yeɓre woore nder geɓeeji man kam fuu na heeroraago no dow ndaalagu man. To, amma ɓeɗa fecci ndaalaguuji man, ko nde latti woodi woɓɓe ɗon nganyi ɗum bo. E na wurtaago maaɗa diga saare a dillan haa to man bo. Wurtaago ma man bo ɓaawo ɓe nani settewal maajum ɗo ngal daɗi kam. Na ɗuuɗɓe nder maɓɓe, woodi nder maɓɓe wayɓe ɗum. Bana ni a wurtake man a dogake haa a wari haɓre man nde waɗi. Alhaali woɓɓe nder maɓɓe waynooɓe ɗum. To, senndu ndaalagu man, ko nde woɓɓe man ɓe ngerdaaki ɗum. E na woɓɓe ɗon no ngerdaaki wurtaago wara har nokkuure nde ɗo, ammaa na ɓe ngi'i batte maajum bo, wargo har haɓre man waddi jaalagal, kañum bo hunci waddi ndaalagu maajum. E ni nden kam ɓeɗa haa senndugo man, woni lattaago woodi nder maɓɓe ɓe ngerdaaki ɗum man ɗo, ta ɗum soɓɓitin ma haa senndugo. Bana woodi waynooɓe haa wurtaago man ɓaawo settewal daɗi ɗo. Ammaa na natiija maajum ɓe ngurtake, batte maajum bo ɓe njaalake, ndaalagu man bo wangi. Bana jawma wurtin ma min baytika, diga suudu ma, diga saare ma, bil haqqi, be goonga, o wurtini ma be goonga. Wa inna fariqan minal mu'minina lakarihun. Yeɓre nder muumini'en ɓe ɗo nganya wurtaago maaɗa man. Yujadilunaka fil haqqi ba'da ma tabayyana lahum. Ɓe ɗon kujjotira be ma har goonga, ɓaawo bo goonga man wangani ɓe. Annabiijo wakkati wi ɓe jotta kam settewal saalake. Amma ndaa konu ngarangu. Amma en iinanaaɓe bo, gootel no jahaale keeferɓe man ɗiɗi ɗe, imma jahaangal ngal settewal, walla bo konu ngarangu. Amma nden ɓe mbi'a annabiijo na min ngurtaaki no min ciryinooɓe haɓre. Min ngurtaaki min ciryino. Min kam min ngurtino haala min settewal min pottanno. To, am haali bo goonga bangan ɗum ɓe bo. Goonga wangani ɓe nde settewal man saalake kam, ko ɓe iinana luttuɗum kam, ɗum latti konu ngun ngun fottugo be konu ɓura sinko'en man. Allah ceniiɗo wi, ka annama yusaquna ilal mawti wa hum yanzurun. Woɓɓe nder maɓɓe man ɓe ɗon kujjo, ɓe mbi'ana min ngurtanaaki no haɓre, ɓe ɗo kultori. Bana ɓe ɗon cogge, ɓe njaare haa maayde, alhaali ɓe ɗon ngi'a nde. Ni haal man woni har maɓɓe. Amma ɓe wayɓe ɗum ni, woɓɓe maɓɓe man min ngayruno ɗum na ɓe fuu. Amma be maajum bo fuu, ɓe jaɓi be iimaanuuji maɓɓe, tokkake annabiijo man, haɓre man bo ndaa natiija nde wangini. To ni man kam, ɓe ɗo ko woodi nder maɓɓe ɓe ngerdataako haa cenndiigu mbaɗeteengu man bo, senndu deydey ko Allah wini ma cennda. Wa idh ya'idukumullahu ihda ta'ifatayn. Tunda Allah ceniiɗo o ɗon iinano on woore nder geɓe ɗiɗi. O ɗo iino annaha lakum. Woore nder geɓe ɗiɗi man ɗo nde mon. Wa tawadduna anna ghayra dhati shawkati takunu lakum. Onon on ɗonno ngelo yeɓre lattiinde nde walaa gi'al, nde walaa balmi nde, kadi latti settewal jogiingal jawdi, takunu lakum, yeɓre nden lattanto. Wa yuridu Allahu an yuhiqqa al-haqq. Allah ceniiɗo bo ɗon yiɗi o tabitina goonga. Na masala huunde. Allah ceniiɗo ko yiɗi tabitina goonga. Bi kalimatihi, be kalimaaji muuɗum, be iinaaji muuɗum. Wa yaqta'a dabira al-kafirin. O ta'a bo batte heeferɓe ma. Li yuhiqqa al-haqqa wa yubtila al-batila walaw kariha al-mujrimun. O yiɗi kam haɓre nde nde waɗa ngam o tabitina goonga. O wonna bo baaɗili. Ko mujrimin en biikɗuɓe, halluɓe, lattiiɓe yiɗɓe baaɗili man lutta. Ko ɓe ɗon nganyi ɗum man bo, o waɗa non man. Latto o tabitina goonga man, o wonna baaɗili man. Ɗum man latti Allah ceniiɗo on be baawɗe muuɗum, be takdiiru mum diga azal. Be koddirki maako diga azal, waɗi settewal ngal kam wasiila ngal daɗa. Ngam ɓee ɗo man ɗo ɓe ngarda. Ngam haa ɓe kawta be annabiijo be ɓee ɗo man alhaali ɗum walaa no iina hawtugo har haɓre maajum. To haa ɗon man ɗon o wanginan timmuki baawɗe maako. Wanginan muujiza latti ɗum huunde yimɓe lattiiɓe famarɓe. Ɓe ngurtanaaki no haɓre tan. Ɓe potta be yimɓe ɗuuɗɓe marɓe balmi ɗuuɗɗo. Wurtaninooɓe bo sirya haɓre. Ɓe njaaloo ɓe. Ɓe tampina ɓe, ɓe lorto ɓe kuuca alhaali maɓɓe, ɓe fuu ɓe yewaaɓe. Ɓe bo kanyum en ko meema haa muuɗum en famarɓe. Nden ɗum hollinan ko ɓee ɗo man ɓe ngoni dow muuɗum man ɗum goonga. Goonga man kan jawmiika, jawmiika Allah ceniiɗo on waɗi ba, kanyum woni kuuɗo kuugal ngal ɗon. Tampiniri ɗuuɗɓe ɓee ɗo be famarɓe ɓee ɗo. Idh tastaghithuna rabbakum. Siftor nde on ɗonno paamnitoro jawmu on. On ɗo toro Allah ceniiɗo. Ɗaɓɓiton har maako faabuye. Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam wakkati jippaago maɓɓe, ɓe mbaɗani mo Sa'd ibn Mu'azin ɗaɓɓitiri dumtini mo, ɓe mbaɗana mo arish, na dankini, o wona les maaki. To annabiijo dunyi e maajum, mbaɗani mo danki man. To annabiijo o ɗon daro har nder danki mbaɗanaaki mo ɗo, o sinka har Allah ceniiɗo. O yankino. O toro Allah. Kalimaaji ɗi ɓe nder, ɓe nakli, ko o wi kana ɗuuɗɗum. Jemmaare man fuu, wakkati haa Badar man waɗan jango kana jemmaare man ka fuu annabiijo o waali yankinanaago jawmiiko. Makko ɓe nakli har nder juz'u ko o wi man: Allahumma anjiz li ma wa'adtani. Allah am wutnanam, timminanam ko iinaniɗaa mi. Allahumma aatini ma wa'adtani. Allah am hokkam ko iinaniɗaa mi. Allahumma in tuhlik hadhihi al-isaba min ahli al-islam la tu'badu fil ard. Allah am to a halki jam'aare nde ɗo lattiinde juulɓe ɓee ɗo, a rewataake ɓaawo ɗum haa lesdi. Yankino har Allah ceniiɗo latti ɗo juz'u her ko ho'a haa maako. To sahaabo en maako nde'itna mo har maajum. Allah ceniiɗo iinaniiɗo ma, ɗum waɗan fakat. To, haa Allah ceniiɗo kolluɗo mo, o ɗo do'oto, o ɗo do'oto, o ɗo do'oto. Amma nden bo o ɗo yankino. O ɗo yankino yeeso Allah ceniiɗo. O sinka, to ɗum ɗo man, to ɗum waɗi, ndaa batteeji maajum Allah am. Allah am tawat ɗum. Alhaali bo, iina Allah man ɗum iina ngoonɗuka ka luutataa bo. Waɗi ƴamol dow maajum, goɗɗo bindoowo wi, annabiijo o sekataa fakat Allah ceniiɗo haa iini, ko iini man ɗo, ɗum waɗa. Ɓee ɗo man ɗo, ɓe njaalataako e man ɗo, annabiijo anndi ɗum. Hatta annabiijo anndinaama ndaa o ɗo do'oto, o ɗo na timmi kadi. To, amma nden bo o ɗon yankino e maajum masin. Sahaabo en man fuu non. Ɓe njaaki mo haa yankinanaago Allah ceniiɗo, toro Allah ceniiɗo ɗum timma bana Allah ceniiɗo iinori ɗum man ɗo. Mbi, mas'ala uluhiyya feere. Mas'ala ubudiyya bo feere. Mas'ala uluhiyya, Allah ceniiɗo kanko latti marɗo jaalnugo. Famarɓe man ɓe, o jaalnan ɓe dow ɗuuɗɓe ɓee ɗo. O waɗi ɗum bo. E ubudiyya, on ɗon waɗanaaɓe ɗum jaalnaaɓe ɓe. Mawqifu maɓɓe kamɓe kam wuttudu maɓɓe ɗum ubudiyya. Wangingo jaggu, wangingo jeyaango. Les moƴƴere Allah ceniiɗo, to Allah moƴƴi, jaalni kam, To annaaɗo man ɗo, iinaaji man, iinaaji baɗanaaɗi mo ɗo, walla bo jaalagal te'ingal man ɗo, na o jukoro be maagal, na o dadda be maagal. Ko o waɗata kam, o wanzina ubudinkaaku, o wanzina o jeyaaɗo Allah ceniiɗo, lattiiɓe moƴƴuɓe moƴƴere man ɗo. Kanjum latti ko annabiijo waali waɗgo. O anndi Allah cenɗo waɗan ɗum fakat, walaa seko haa maajum. Amma ɗum Jawmiraawo deweteeɗo latti jawmu iina man baɗoowo ɗum. Kanko bo o jeyaaɗo. Nden kam mawqifu ko haani o wanzina kam, jeyaango man ɗum, ubudiyya man. Kanjum waɗi yankinaare ɗuunde man. Kanjum latti boyol man. Kanjum latti wi'go Allah am, ɓee ɗo ɓe to lattake ɗumanake ɓe kalkaama kam, Allah am a rewataake ɓaawo haa lesdi. Ɗum wanzingo ubudinkaaku, bukeego Allah ceniiɗo. E ni haani moƴƴere Allah cenɗo huucidirte. Annabiijo anndi ɗum moƴƴere fakat nde waɗan. Amma moƴƴere man to nde waɗi kam, nde wangina har goɗɗo yankinanaago jawmiiko be toraago jawmiiko. Amma to moƴƴere waɗan, amma nde waɗan ƴaggaare, nde waɗan dajjo. Ɗo kam, on man o kam o laaray o jeyaaɗo Allah cenɗo kadi. Ngam mawqiful ubudiyyati kam ni yankinanaago Allah cenɗo. Fastajaba lakum rabbukum. Dow jawmu on nootani on, jaabani on du'aaji mooɗon. Anni mumiddukum bi alfin min al malaikati murdafin. Allah cenɗo wi'i ɓe ɓaawo yankinaare maɓɓe ɗuuɗi yer Allah ceniiɗo. Allah cenɗo wi'i ɓe mi ɓesdiranɗo on be 1000 her malaa'ika'en. Murdafina, horgaaɓe tokkindiranɓe. Wa ma ja'alahu Allahu illa bushra. Portaago lattingo ɗum malaa'ika'en 1000. Allah wi'i, Allah cenɗo o wi'i mi waɗay ɗum sey ngam seynugo non. 1000 malaa'ika'en ngara huccindira be 1000 haa ɓiɓɓe Aadama haa haɓana. Na ɗum kanjum. Ya isaajo kana gooto siikaango muuɗum waylitan no gure fuu hippa. To innama Allah cenɗo waɗi ngam de'itina ɓe. O waɗani ɓe ɗum seynoore. Wali tatma'inna bihi qulubukum. Ngam bo ɓerɗe mooɗon de'itira be maajum. Ɗum waɗi malaa'ika'en man bo ɓe busra, ɓe seynoore, ɓe de'itinooɓe. Wongo maɓɓe haa caka ɓee ɗo man, caka juulɓe man ɗo, woodi itminan, woodi de'ititki ɗum waɗata haa ɓerɗe maɓɓe. Amma wa man nasru illa min indillah. Ballagal, wallugo jaalagal kam, har Allah cenɗo ɗum woni. Inna Allaha azizun hakim. Allah cenɗo jaaliiɗo. Kala ko o muuyi waɗgo fuu o waɗan. Hakimun, o goniijo bo. Kala ko o waɗi bo fuu ɗum hikma. In yughashshikumul aw yumsikumun nu'asa amanatan minhu. Siftorde Allah cenɗo o ɗon maawna on nungol. Ɗum hoolaare nde iggo e maako. Jemmaare nde ɓe ɗa bimbi mum ɓe njahan ɓe nastan ɓe puɗɗan haɓre be Kuraysinko'en man. Ngam jemmaare man nden wi'ama ɓe ɗaani ɓe ɗoyɗi. E nder jemmaare man, alhaali bo ɗum jemmaare lattinde nde ɓe ɗon ɗeyɗo no foti, ngam ɓe pottan be haɓre nde ɓe ngalaano jarrabuye her muuɗum. Ɓe meeɗayno ɗum. To amma Allah cenɗo de'itini ɓe, jippini de'ire nder nasku, ɓe ɗaani, ɓe siwti, ɓalli maɓɓe fajira man inni, immodi be sembe muuɗum. To wi'aama nden, jemma ɗoyngol man waɗi. Imam Shawkani sappi woodi wi'anɗo bo, ɗoyngol man ngol haa caka haɓre ton ngol waɗi. Haa nder caka haɓre man ton, ɓe ɗum numa. To ɗum bo na nden kam ɗenƴuru maajum ndu riiwaama haa maɓɓe kadi. Wakkati ɓe kaɓata man ɗo, ko Allah cenɗo wi jippini malaa'ika'en man ɗo ngam de'itina ɓerɗe maɓɓe, wali tatma'inna bihi qulubukum ɗo. Itminanu man haa caka haɓre man ton ɓe ɗo maata ɗum, ɓe njowtay fuu. Wa yunazzilu alaykum minas sama'i ma'an. O ɗo jippina dow mooɗon bo diga dow ma'an ndiyam. Liyutahhirakum bihi, ngam o sena on be maajam. Wa yudhhiba ankum rijza shaytan. O nattina, o accina on coɓe Sayɗaanu. Wi'ama ndiyam man jippiiɗam man ɗam tiɗɗani ɓe lesdi. Amma bukki ndiyam non lattino ɗo njareteeɗam kam, bana kutta o ɗo man hokki ɓe, stratégie o man hokki ɓe ɗo, na ndiyam man ka ɓe kettiniri ɗum, ɓe uwi ɗum, ɓe ɗon bo dow ndiyam ɓe ngoni. Ɓe ɗawi ɗam konneejo, na ɓe keerorake be maajam. Ɓe ngalaano bukki e ndiyam, ɓe latti marɓe bukki her ndiyam. Amma kamɓe kam ndiyam man sanjani ɓe jawu, e jawu maɓɓe hawa man ɗo sanjake, deydey ko ɓalli ngiɗata, lesdi man bo ndi tiɗɗake, deydey kosɗe maɓɓe be pucci maɓɓe mutata haa, be ɗum ɗo, kosɗe maɓɓe mutata haa lesdi man. Ɗum latti tahiyya o ɗo, kam latti jippinango ɓe toɓo man. To, وليربط على قلوبكم. Yo ɗum man ɗo, ɓe maatan be maajum ɗum inaya Allah. Ɗum inaya Allah Ceniiɗo wondi be maɓɓe. Daynan har maɓɓe e gulol collaaji en ko nandi be maajum be takuuji haɓre man ɗo. Foti seyɗan wargal ɗon nastira. To ɗum man fuu ndiyam man o dayni ɗum. Itti collaaje, itti bo mulgo kosɗe maɓɓe, sanji bo jawu. To ɗum man ɗum moƴƴere Allah Ceniiɗo, to ɗum wirnakeno man ɗo takuuji mbaɗino, foti seyɗan wara nasta haa gal ɗon takuuji man ɗo, wi'a ɓe on ɗon nder laawol Allah, on ɗon bo be takuuji ɗi. وليربط على قلوبكم. Ngam Allah Ceniiɗo fiɓa dow ɓerɗe mooɗon, sembina ɓerɗe mooɗon. Way be anndugo mooɗon inaya Allah ɗon wondi be mooɗon. ويثبت به الأقدام. Allah Ceniiɗo tabitinira be ndiyam peƴƴiɗam toɓɗam ɗam tambankooje mooɗon. إذ يوحي ربك إلى الملائكة. To nde jawma o ɗon waaya har malaa'ika'en haa caka konu Badar man, أني معكم. Dow mi ɗon wondi be mooɗon. فثبتوا الذين آمنوا, tabitine ɓen nuɗɗinɓe. Umrooje ɗe Allah Ceniiɗo jippi dow malaa'ika'en. Allah Ceniiɗo wi'i ɓe, mi ɗon wondi be mooɗon haa ngonɗon haa Badar. Mi ɗon wondi be maɓɓe be anndal maako, be inaya maako. O hokki ɓe bo umroore wi'go ɓe, ثبتوا الذين آمنوا. Tabitine ɓen nuɗɗinɓe. Isbatu man be waɗgo ɗumanina man nder ɓerɗe maɓɓe. Amma no ɗum timmirta hakkunde malaa'ikaajo be muumini'en dariiɓe haa safuuji haɓre, ɗum kam tasbitu man o ka ɗum ngaybu, nder ngaybuuji Allah Ceniiɗo. Amma ɗum umroore wazifa dokkaaɗo haa malaa'ika'en man kuuwa ɗum kam. سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب. Mi sakkinan nder ɓerɗe heeferɓe man ɗo ruubu, hultorgo. فاضربوا فوق الأعناق واضربوا منهم كل بنان. Nde heeferɓe man ni, malaa'ika'en man ɓe kaɓaayi kamɓe kam ɗum de'itingo kam. Nden kam na فاضربوا فوق الأعناق kam na ɓiɓɓe Aadama en, sahaabo'en mbolwana kadi. Piye ko woni dow daaɗe. Kana nden kam piye dow ko'e maɓɓe. Walla bo piye ko woni dow daaɗe man ɗo, taa piire haa les daande. Piire gal dow. واضربوا منهم كل بنان. Piye har maɓɓe bo kala kooli. Kooli bo kanjum jogoto balmi. Ɗum lagawal be kurol, ɗum labbo, ɗum tana muuɗum, ɗum kaafahi. To kooli ta'i kam, wasiila haɓre timmi. ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله. Allah Ceniiɗo wi'i ko wi'a har maɓɓe, piye e maɓɓe kaza, piye e maɓɓe kaza man ɗo, ngam ɓe luuti Allah, ɓe njeddi Allah. ورسوله, ɓe luuti nulaaɗo maako. ومن يشاقق الله ورسوله فإن الله شديد العقاب. Luutɗo Allah Ceniiɗo be nulaaɗo muuɗum, Allah Ceniiɗo saata jangitittiijo har maako. ذلكم فذوقوه. Ndaa ɗum ɗo meeɗon metteeɗum. وأن للكافرين عذاب النار. Heeferɓe woodani ɗum en yangada yiite. Accu duniya man ɗo, metteeɗum ذلكم, ndaa ɗum ɗo mooɗon ɗo yangada peƴƴiika har duniya ɗo, metteeka. Ɓe woodani hufrantooɓe Allah Ceniiɗo yangada yiite lattiinge duubiije. يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم الذين كفروا زحفا فلا تولوهم الأدبار. Onon muumini'en, to on fotti be ɓen hufriiɓe her haɓre, alhaali زحفا on haɓooɓe. Asli زحف ɗum, Imam Shawkani wi'i الاندفاع على العلية. To goɗɗo ɗon daso dow pooɓe maako, wiyete زحف. To amma ɗum ɗo huutinire har dimbotooɗo har haɓre haa fotta be jihaare ɗiɗawre. Nden ɗum زحف. Nden to on dimbake onon muumini'en, to on fotti be ɓen hufriiɓe, alhaali mooɗon on ɗon ɗum زحف. Yani on ɗon dimbo nder haɓre haa potton be jihaare haɓeteende. فلا تولوهم الأدبار. Ta ndokkite ɓe ɓaawo. Ta ndogge ndokkiton ɓe ɓaawo. ومن يولهم يومئذ دبره إلا متحرفا لقتال أو متحيزا إلى فئة فقد باء بغضب من الله. On dokkitiiɗo ɓe ɓaawo muuɗum, tina to o متحرف, o firlitake, o wanginan bana o doggi, amma haa o fornya dow on man. أو متحيزا إلى فئة, walla bo o mooɓotooɗo har yeɓre. To lattake o doggi man ɗo, haa o yaha o mooɓtoya, o nastoya mooɓgal lattingal ɗuuɗngal, ngal o heɓata walliinde her muuɗum. Foti mooɓgal man ngal wonan ɗon, foti mooɓgal man ngal wonan na ɗon ngal woni, innama ngal ɗo haa nokkuure wonde. To lattake ni konu man ngu wonnake kam na foti ɓe kuucanan yimɓe lattiiɓe wallitooɓe, ngadda fornyande wonde be maɓɓe. Tina haalji ɗiɗi ɗi waɗi goɗɗo wayliti, hokkiti ɓaawo muuɗum kam, Allah Ceniiɗo wi'i, فقد باء بغضب من الله. O soɓɓitorake be tikkere diga Allah Ceniiɗo. ومأواه جهنم. Mooɓorde maako yiite jahannamaaye. وبئس المصير. halli laatorde wiyete yiite jahannamaaye man. Falam taqtuluhum walakinna Allaha qatalahum. On mbaray ɓe. Walakinna Allaha qatalahum. Allah ceniiɗo wiyete barɗo ɓe. Yani ko huuwi haa konu Badar man, ɓe ɗo mbara yimɓe 70, ɓe njaha 70, ɓe ndaha 70. Kamɓe bo 14 tan mbarti har maɓɓe. Qatlu man kam na be sababuuji maddinkeeji non timmi kam. Na ngam balmi. Na ngam balmi ɗi ɓe njogi, na ngam sembe mo e mari. Ko suura man kan haa dow juuɗe maɓɓe ɗum waɗi. Amma lakin juuɗe maɓɓe man ɗo ɓe ngalano dunke gasnugo ko gasi ɗo kam. Ɗum kam ɗum Allah on latti kuuɗo ɗum. Allah on latti kuuɗo ɗum be baawɗe mum. O riiwi her maɓɓe warngo man, o laatino her maako ngam deydey no ɓe poti man ɗo kam, huuwata kuugal ngal ɓe poti man, ngal ɓe kuuwi her konu man ɗo. Ɓe mbaray ɓe, Allah ceniiɗo wiyete barɗo ɓe. Wa ma ramayta idh ramayta. Allah ceniiɗo wi annabiijo muuɗum, a wubaaki wakkati ngubiɗa ɗo, walakinna Allaha rama. Allah ceniiɗo on wubi. Yani annabiijo wakkati ni konu man ngu darake ɓe kuucindiri man ɗo, o nokku ɓe mbulwuldi. O sakkini dow konu heefere mon, shahatil wujuh. Gite, geese canjake. To ɗum man lojiti kala gooto, gooto, gooto nder maɓɓe fuu. Ɗum bo na ɗum huunde wurtiinde al'aada. Latto tamndande sakkinaande. Kala ka jihaare fuu ka'el yaha nasta, jihaare fuu ka'el yaha nasta kam. Nanu dimbande sakkingo nde kam, nde waɗi her junngo annabiijo. Amma songo ka'e man haa yitere kala gooto, gite kala gooto nder heeferɓe man kam, kana kuugal annabiijo. Kan kuugal Allah ceniiɗo. Ena bukki ko wiyeteno haaje har ɗum ɗo sakkinande man bo, na sakkingo non, yottingo ton. Nde yottingo man on, Allah on wiyete jottinɗo kam, riiwa haa annabiijo wubaago man tabitinana ɗum Allah ceniiɗo. Wa liyubliyal mu'minina minhu bala'an hasana. Allah ceniiɗo o huuwi ɗum ɗo man ɗo ngam o jarribo mu'minin, o warjo ɓe mbarjaari mboondi. Inna Allaha sami'un alim. Kan latti ballal ngal o hokki ɓe. Inna Allaha, Jawmiraawo, sami'un, o nanoowo ko wi'ete. Alimun, o annduɗo ko huuwete. Dhalikum, fii man ni mooɗon. Al amru dhalikum. Yani fii ba ko wi'a on ni. Wa anna Allaha muwahhinun kaydal kafirina. Aw muhinu kaydil kafirina. Allah ceniiɗo o tampinoowo dabareeji heeferɓe. Ko Qurayshinko'en man ndawruno ngari biino dabare muuɗum'en man, jalnano ɗum'en man. Ɗum man Allah ceniiɗo o tampini ɗum. In tastaftihu faqad ja'akumul fath. Allah ceniiɗo wi to on omtitinake, on ɗaɓɓiti fathu, jaalagal, ndaa jaalagal kam warani on. Abu Jahlin en man wakkati ɓe ngurto, ɓe ɗon no mbi'a, Allah am jafngo ɗo, goɗɗo ni, faqad ja'akumul fath. Konngol Abu Jahal ni woni seykan latti. Abu Jahal on wi, Allahumma aqta'una lirrahim wa atana bima la na'rif fa ahinhu gadata. Aqta'una lirrahim wa atana bima la na'rif fa ahinhu gadata. Ɓurɗo taƴaago amin sompo muuɗum, ɓurɗo bo waddugo huunde nde min anndaa, wannu nder jarrabuye jafko, yani halku mo jafko. To, ɗum annabiijo o sappoto kanko kam. Kan laara annabiijo ka ta'ake sompo maɓɓe, waddani ɓe bo ko ɓe anndaa, ni o do'otono. To kanjum Allah ceniiɗo wi, to on ɗon ɗaɓɓita fathu, ɗaɓɓita jaalagal, ndaa jaalagal ma kam on keɓi ɗum. Ɗum tahakkumu, ŋancugo ɓe. Jaalagal kam walaa be maɓɓe, amma ŋanci ɓe har ko ɓe kuuwi man, har ko ɓe mbino man be natiija ko ɗum ɗo wangini. Wa in tantahu fa huwa khayrun lakum. Allah ceniiɗo wi ɓe to on kaɗitake, on acci duuɗgo annabiijo, on nuɗɗini, kanjum latti ɓuran ɗum on. Wa in ta'udu, to on ngartan har honnaago mo, njootoɗon dow honnaago mo bo, na'ud, min ngarta haa jalnugo mo dow mooɗon ma. Walan tughniya ankum fi'atukum shay'an. Mooɓgal mooɗon nafataa on ko ɗume. Walaw kathurat, ko ngal ɗuuɗi. Wa anna Allaha ma'al mu'minin. Allah ceniiɗo mo woni hawtaade be mu'mini'en. Ya ayyuha alladhina amanu ati'u Allaha wa rasulahu. Onon mu'mini'en, kule Allah ceniiɗo, ɗowane mo, ɗowane Allah ceniiɗo e Nulaaɗo mum. Wala tawallaw anhu. Ta pirliton, pirlite accon Allah, ɗowanaago Allah ceniiɗo e Nulaaɗo muuɗum. Wa antum tasma'un. Alhaali mooɗon on ɗon nana ko wi'ete on. Wala takunu kalladhina qalu sami'na wa hum la yasma'un. Ta laatte bana yimɓe ɓen wi'anɓe min nani. Bana min nani, bana naafiki'en. Ɓe min nani, wa hum la yasma'un. Alhaali maɓɓe bo ɓe nanay. Ɓe nani non, amma na ɗum nanɗe jaɓgo. Ta laatte bana maɓɓe. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن والاه وتبع سنته إلى يوم الدين. Allah ceniiɗo jalla sha'nuhu o wi: "Inna sharra dawabi inda Allahi summul bukmu alladhina la yaqilun." Inna sharra dawabi. Anndu ɓurɗum hallugo dabbaaji. Dabba kala ko duɓata dow lesdi fuu haa ɗo kam. Kala ko duɓata dow lesdi fuu, ɗum ladanɗum, ɗum jahanɗum dow kosɗe maajum. Ɓurɗum hallugo dabbaaji man har Allah kam, assummul bukmu alladhina la yaqilun. Fahɗuɓe, muukɓuɓe, ɓe paamataa bo. Takkuɓe hakkilooji muuɗum'en wi'ete la yaqilun, takki nanɗe muuɗum'en, kunduɗe muuɗum'en bo mbolwataa goonga. Tagdi ndi ɗo, kayri laati tagdi ɓurndi hallugo dabbaaji har Allah ceniiɗo. Ɓe ciryinanooma tagdi man ndi siryinaama. Sirya laatiiɗo keeriiɗo. Deydey nokkuure ma sirya man ɗo, ɗum moƴƴe ɗuuɗɗe njippoto haa dow ɗon. Allah ceniiɗo waɗan nule mum dow ɗon. Kiitaaji Allah ceniiɗo mbangan be wasiɗa ɓii Aadama maajum. Enɗamji, adilaaku, ko nandi e muuɗum darne har dow lesdi ɗo. Nden moƴƴe ɗe ɗo fuu kenaama no ngam sabiida hokkeego hakkilo. Nden hakkilo man ngo maɓɓe. Nanɗe man, nango goonga man ɗum maɓɓe, wiigo goonga man maɓɓe. Ɓe ɗo man nonde nde ɗo Allah ceniiɗo wi, kayre laati ɓurnde hallugo dabbaaji. Dabbaaji luttuɗi laatiiɗi duɓaɗɗi dow lesdi man kam, ɗi kanaane ma ɗi ngalaa dokke ɗe ɗo ɗe ɓii Aadama hokkaama. Ɗe ndokkaama, dabbaaji man ndokkaama ko wi'ete ɗum ilham. Ɗum laati longineego. Ilhamu man o keeri muuɗum kam, annditirgo deydey ko laati dunyanan ɓanndu, luttinan ɓanndu man, waɗan ɓanndu man ɗum rimrimpira. To nden dabbaaji man ɗum anndi ɗum gorɗum, ɗum debbum, ɗum anndi wakkati debbum warante, to ɗum anndi no ɗum dunyanta, to woodi ko wari feƴƴanto ɗum. Ɗum masalih, maslahaaji zatinkeeji ɗiɗɗi. Amma ɗum walaa faamugo har ko ɗum huuwata man ma. Baade ɗum ɗo tawa nder maajum, sey ɗum dunyo, ɗum waɗa ɗum ngam woodi ɗum anndataa haa ɗum haɓakna ɗume. Masalan, waran tawa nda geene ɗe ɗo kam, ɗum ɗo to nyaami torran, ɗum bo to nyaami torrataa. Amma lakin ɗum suɓtan ko laati torrataa ɗum. Amma ɗum anndi ɗum ɗo torrataa la, diga ilhamu ton Allah longini ɗum. Nda ɗum kam ɗum huutirta e nyaamgo ɗum sam. Ɗum ɗo ɗum heɓtata ɗum ɗo be terɗeeji maajum baɗaaɗi ɗum no lumnaago en ma tukati ila akhiri sendindira. To nden sendindirki man ɗum waɗanaama dabbaaji man deydey hano jaatiiji maajum reeno, ɗum lutta, ɗum rimrimtira hakkundeeji maajum. Amma ɗum hokkaaka dokkal wi'ete fahmugo mi waɗi huunde, huunde nde ɗo maslaha maare ni. To mi waɗay nde bo torra maare ni. Ɗum ka ɓii Aadama on hokka ɗum nde, kañum hokka hakkilo. To kadi laatake huunay hakkilo man kam, maɓɓingo Allah ceniiɗo wi, maɓɓinanɗe muuɗum bo gal jiha nango ko maɓɓititta hakkilo maajum. To ka nden kam dabbaaji duɓaɗɗi ɗi ma, ɗi ɓuran ɓii Aadama maajum laatiiɗo baaɗo bana ni man ɗo. Walaw alima Allahu fihim khayran la asma'ahum. Wondo Allah ceniiɗo anndi no woodi her maɓɓe khayru, o nannanno ɓe nanɗe ɗe laataako fahmugo. Ngam ɓe nanan nanɗe non laatiiɗe non maddinkeeje ni ɗon, amma ɗum nanɗe ɗe njaarataa haa khayru. Allah ceniiɗo wi wondo o anndino her maɓɓe no asalan. Kamɓe man ɓe to ɓe nanino, ɓe ɓoocoto. Allah ceniiɗo nannanno ɓe, amma Allah anndi tagi ɓe asalan nonde bana irin nde man maɓɓande hakkilo muuɗum fahɗa mukɗa nde kam. Allah anndi wondo nde nani man bo nde tokkataako ma. Walaw asma'ahum, wondo o nanni ɓe nanɗe ɗe faamugo doggingo kalimaaji man non bo. La tawallaw wa hum mu'ridun. Ɓe pirlititto man alhaali ɓe ɗo ɗoyli. Nden nanɗe maɓɓe man ɗe nafaayi, kanjum waɗi ɓe ɗon ɓe sum. Ɓe mukɗuɓe wiyete, ɓe muuka'en. Afwan, ɓe fahɗuɓe, ɓe nanataa. Nden ɓe nanataa nanɗe ɗe taaskitaago. Ya ayyuha alladhina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idha da'akum lima yuhyikum. Ni onon muumini'en, nootane Allah ceniiɗo be nulaaɗo muuɗum. Nootane nulaaɗo Allah ceniiɗo bo. To Allah ceniiɗo on, idha da'akum, to annabiijo sallallahu alayhi wa sallam o ƴewnake on, lima yuhyikum, o ƴewnake on har ko yeeɗinta on. Kanjum latti iman. O annabiijo to ƴewnake yimɓe, o noddi on har ko latti yeeɗinta on, noote. Iman ɗum yeeɗinan ɓernde, hawtande be Allah ceniiɗo. To imanu man yeeɗiti bo, ɗuuɗɗi njeeɗitata har ɓii Aadama. Ɗum yeeɗitina jikkuuji, ɗum yeeɗitina enɗam, ɗum yeeɗitina fii fuu. Ɗum yeeɗitina faamgo kawnu ngan. Huutinirgo kawnu maajum deydey ko jagganto nafta ɓiɓɓe Aadama. To Allah ceniiɗo e nulaaɗo muuɗum ƴewnake on her ko yeeɗinta on, noote. Wa'lamu anna Allaha yahulu baynal mar'i wa qalbihi. Annde Allah ceniiɗo o hendan hakkunde goɗɗo be ɓernde muuɗum. Noddaandu ndu to ndu waɗi ɗum noddaandu yeeɗitinandu on, njawɗe noote. Taa lattooɗon on paggitake kuuɗe kalluɗe, niɓɓinanɗe ɓernde man. Latto nden ko waɗi hakkunde mo, ko kuuɗon niɓɓini ɓernde man ɗo, ɗum lattake ɗum henda hakkunde mooɗon be nootaago man. Nden ko Allah ceniiɗo waɗi ɗum, ɗum sababuuji sukkugo ɓernde man ɗo, taa mbaɗe ɗi, kanjum latti yahulu baynal mar'i wa qalbi, nde kanko waɗi sababuuji man. Tibba kanko on hendata hakkunde ɓernde nden be iman man. Taa on nootaaki, mbaɗɗitooɗon kuuɗe kalluɗe, maɓɓanɗe ɓernde maajum, takkananɗeeji, latto sunna ka Allah waɗi her maajum man bo, hendugo hakkunde mooɗon be hayru man.